Usilissuaq taanna uangattaaq kiverluan angakkorsuusimavoq qanga ineqersoq. Så cruiser vi lige, og så blæser det af hen på den anden side af det. Så kigger vi bare lige hen fra båden, om der er et eller andet, der ligner noget potentiale. Det, der ligger, er det naturligt? Nej, det kunne godt ligne noget, det der. Det er ved siden af. Den er der væv derude, ikke? Ja, men Inuiaattaaginnalermat maani Uummannap Kangerluarmi eqqaanilu piniartut ataasimagullugu persarilersimavaa. Kisianni angakkuusimanermik naaleriaraluaramik tikinnaguluunniit naalia tassami una tammittarpoq. Serrasaq. Taassumanngooq iluatsillugu toquppaa. Maannakkut usilissuartigaanni tassani, niaqua tassaniippoq. Qarmagaaqamiuk ilua takusariaannaalluni. Assilissallugu inniminalaarluni soorlu. Anituunerput imaaternerarluni taasarpaat. Pissanganalaarluni, ajulaarluni. Suna tamaat, suna tamaat. Ininnakkaangami kigartarsimagami. Taava aappassaa naallugu pingajussaa aamma naaleraa kigarnerit. Taava inuit amerlasimassaqaat. Usilissuup niaqua tulialu. Qarmagaavoq ilua ilanngullugu.